Y tro gyfeillion, dyna ni yn llyfrgell Bridget Jones, neu Bridget Jones, ble mae gyda nhw nifer o eitemau wedi cael eu darganfod yn llys Rwsier. Ti'n gweld yr allwedd, ceiniog, fas, nifer o stwff. Igen, esa norion i'r da ges. Brwch. Cyfed. Dyma'r disgrifiad efo bawodd llys Rwsier wedi edrych. A wedyn, dyna ni, yn y llyfrgell Bridget Jones, os dwi'n mynd mewn hyn. Dyma'r y gwaith dwi wedi bod yn neud. Er enghraifft, edrychwch ar casgliad y lyfrau y gyd yn hyn. Na fo. A wedyn, mae gyda nhw hanes llenyddiaeth Cymreig, hanes y llyfrgell, wedyn, dyna ni.